I na tabatandi bi fo wo da a ga hen bora kulu te aloce kaŋ ga wo directeur régional de la douane, maana douane jine huno kaŋ go nunguro do Gaawo ra. Boro yaŋ te kaŋ sarkurunku goro guuru 2 din ma ga i konda nga mobilo jine jine nafanta fooyaŋ, kaŋ ma mobilo i na laasaabu ka diya kaŋ i na gar Kidal fonda ra kilo 30 nunguro do Gaawo se a kay. Haŋ kaŋ hasara, karanci ka beena ra, laabudda iri ga šelaŋ ga misa. Iri ga noorkoto do din da Menaka, Menaka bi fo bora kulu te alhaku kobi kobi, i na Menaka di sanda himarey kaŋ bora kulu te alhaku ga hima ka hangan nga ce bando da bande, kaŋ ma jirbey kulu te alhaku i na lakkal tunay timmante na maata Menaka ra kaŋ da Irkoy ba iri ga ne ka šelaŋ ga misa ra. Noodin da Ndel Mantenje, annasaara hando kaŋ se i ga ne novembre jiiri 2019 ra, Barkan nga beene hi hinka, i jiira care ga noodin da ra kaŋ hundiyaŋ huni ra. Hõ, konda kaŋ i na lawra daŋ ka boro a ma hin ka sijjal beeri din da ka kande mursawa hunday te, hõ, a na nga kaddaso furo ganda kaŋ se i ga ne rapport. Gaawo nda nga laama wo, salaamu alaykum. Wo ti kanjawey kaŋ iri ga ne kaŋ i di care bande, guuray gande pullo, gola gande Sufi Mayga Cerno, ngi nda Umar Ba. Naam, fondo goy care carante iri ga te ra nga jerkey kulu te alhaku se kaŋ ga te iri se nungu fo kulu te alhaku kala i go hõ. Nungu kulu kala rajo jindo ga to, nungu kulu kala ra alhabaarey da mo ga to noodin da groupe Tenje, ngi kulu te alhaku iri g'i fo, iri g'i fondo ga iri ga albarka care carante toonandi se kaŋ sinda kay. Nanga ma senni kaw, hanga jerkaw baran. Woodin da ra ay ga beerando se da mo kaŋ bi fo cijinay, guuru 2 din ma ga boro yaŋ te kaŋ sar i huru douane directeuro nga hugo ra. Kaŋ i huru nga hugo ra da mo, i na jinay kaŋ i ga ba ga i na sambu banga loora kaŋ go no i te i n'a ka šerre. Kaŋ i na loora din ka šerre, hõ, a loora ka ka fatta noodin da Kidal fonda ra, a te haya kaŋ sanda haŋ kaŋ hasara i na gar noodin da Kidal fonda ra. Haya no kaŋ da iri ga care hã, dimma fo cila nda hiyo wo da fatta. Yalla cijino kulu te alhaku kaŋ borey hanna ka sambu ga ra hanna ka fatta. Taka fo nda hiyo hanna ka fatta, haya banda ga kaŋ iri hunday lakkalo da ra kaŋ huroyaŋ si te, fattayaŋ si hin ka te nda kaŋ za dankey i sinda a se alhabar. Wo, a ga hin sa ga te iri se boŋ haway, illa Allahu taala nga hinne no ma hin ka iri no woodin zaabu ce kayanta hunde. Iri ga hun ningoro da Gaawo šendi ra, iri ga jine te noodin da Menaka se. Menaka nga da mo ay ga beerando se kaŋ za hano kaŋ i ne Menaka sanzar, maana Menaka kaŋ ba malfa ka šaara wangu jine šaara. Nga ti fonda kaŋ i na sambu kala i na lawra beeri yaŋ dirandi ngi nda lakkal kanay beeri, i ne te haya kaŋ ga hin ka te kaŋ ganda a ma dabay dabay. Amma i na maata jirbey wo da mo kaŋ lakkal tunay timmanta a sinda a ga te Menaka kuubi kabey ra, Menaka gundo hundey ra i sintin ka maata a ga te nda ra. Cerno, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam, Umar Ba, ay ga sallam ni ga, ay ga sallam iri hanga jerkey kulu ga kaŋ ga hanga jer iri se dimma wo da ga. Menaka bi fo i na himandi nda haya kaŋ kala a ma te digi kaŋ bora kulu te alhaku ma nga boŋ guna a ra. Ba no kaŋ i hin ka tabatandi a ra sanda lakkal kana hunde kaŋ a hin ka tabatandi a ra. Kamma i na maata jirbey wo kaŋ lakkal tunay timmanta a go no ka sintin Menaka ra, Gaawo ga hin ka faham lakkal tuna wo se. Ni hunday no ma doona ka har waati kulu, wa zuru, wa zuru kulu, wa kay, wa kay, nga ga ga ne hakke. Woodin la, a mana gay bi fo di wo da, alhukumta ga i na fondayaŋ za kala Menaka, moto si zuru, mobil si zuru, malfa si dira Menaka ra da waati fooyaŋ. Borey koyra boobo yaŋ, i kobi, i gonda niya mo ngey ma hanga fonda din da bande. Amma bi fo da iri hangasiney kaŋ go no da lari tabatandi se kaŋ sanda lakkal tuna a go no a ga monna kayna kayna, a ga Menaka hihi. Zama bi wo da mooto koy fo nga no i na nga mooto wo hamay noodin da hugume ga bora kulu ga kay. Cigin cigino follaka wo da soogayaŋ, malfa zaakoyyaŋ hanga i bande, hala binde i n'i ka huru hugu ra. I boona haya kulu kaŋ ga te jinay kaŋ g'i kone ngey ma hin ka ti kone, afo g'i ra kaŋ cahã-cahã boŋ ga a hin kaŋ garma maasu kaŋ nga mo malfa zaakaw no. Woodin ga da a na nga malfa kokobi ga. Borey kaŋ na zankey gaaray i tuuri i se, amma i ka ka di kaŋ sanda ngey si hin ka kay wo-din jino ra, zama malfa nda benkehẽ a ga borey ce. Wo-din la i na ngey ce baani hã, zankey din hundey i hin ka du ngey boŋ, miso ma mana dira kala Menaka karce hinka nda ihinzanto nda care game ra. Amma borey ga di kaŋ sanda ašariya kaŋ zandi, a mana gay kaŋ hawey na logo. Minika follaka ra konday beeri go no kaŋ sanda borey ga hanse ka boŋ duma se. Waani-waani a ga alhaadimay adaminnayzetaray alhakey fonda ra. Konda i si ne a se kala TMED. Amma ir hangasiney kaŋ go no tabatandi kaŋ no-din nda Menaka arajowey jindey ga. Konda din i na alwakilyaŋ suuba. Alwakiley din i na biiro hinka daŋ. Biiro hinka sarkilo tanjo ra, région tanjo ra, a kulu taalahu biiro hinkey di ga ti haya kaŋ sanda i n'i daŋ. Wo-din la, i bayrandi kaŋ sanda haya banda ga kaŋ borey šelaŋ arajowey jindey ga, biiroyaŋ go no kaŋ sanda ngey nda i na kabey jar, i na ngey boŋey mulle, ha koy biiro tana fooyaŋ here. Wo-din la, boro fooyaŋ mo ga di kaŋ sanda konda boroyaŋ bare no, kaŋ ga ti kaŋ sanda kaaya haya no i na te a se ngey ka kaaya, hala day wey din si biirowey ra, a kulu taalahu konda si hima ka bare no. Borey ka ka laasaabu ka di kaŋ sanda care hooyano wo kaŋ go konda izey nda care game ra. Haya mana hay, kala bi fo di wo da di nu gaakasinay. Kala i ma hin ka Menaka nda Ndar bokan borey kulu henney waani-waani tabiya fooyaŋ kaŋ ga dira no-din nda koyra hinka nda care game ra. Yalla gaakasina din kaŋ i du a, nga no biiro taagayey konday boro fo kulu taalahu nga ba ma hin ka du haya kaŋ na logu, wo te daliilo kaŋ se yanja te. Amma borey boŋey go ma haw, yalla kaatibey konday biiro fo no ma ne ka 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 i jol, i ga ne ka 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 waafaku wala i si waafaku, haya no kaŋ ga ma ir ga lakkal daŋ a se. Iri ga cindi no-din nda Menaka tanjo da iri ga ne ka zumbu Ndeliman. Ndeliman, i ga bay nda annasaara hando kaŋ ti novembre jiiri 2019 ra, Barkhane nga beene hi hinka, i zoora care ga. Kaŋ i zoora care ga hundi hun. Šenni boobo harandi wo-din misa ra, wo ti haya kaŋ se i na waajibandi kala i na lawra, i na talfi goy do fo go kaŋ ma hin ka cimo nga nda taaro a m'i bangandi kaŋ i ka care ra. Goy da goy din hõ, a na nga kardaso, a na tabatandi, a na jisi kaŋ ti rapport. Cerno, ma cin ti šenni alfaydante kaŋ go rapport ra. Novembre ga jirbi 25, jiiri 2019, Barkhane ga beena hiyaŋ kaŋ ga ngey lawra dirandi, i na care kar. A te borey kulu se almunkar, zama gangani beero kulu ra i hin ka care kar. Kaŋ kate boro 13 ti borey kaŋ sanda i jaŋ ngey hundey miso wo-din dara. Wo-din la i na lawra me feeri hala binde cimo nda taaro a ma hin ka fatta. Konda kaŋ ga i na lawra talfi a manti kala wo kaŋ se i ga ne Bureau Enquête Accident pour la Sécurité de l'Aéronautique d'État. Wo-din i na ngey lawra dirandi, bi asibto i na jaabey tabatandi. Wo-din la i bayrandi kaŋ sanda wo kaŋ ga i na laasaabu nda miso kaŋ nda hayey dira. Taka kaŋ kate beena hi hinka din ngey wey ngey šenno din ma daŋ kaŋ sanda i ka kaŋ. Beena hi hinka din i ma hin ka kaŋ novembre jiiri 2019 ra, haya no kaŋ sanda alhabar jaŋay. Borey kaŋ go ma beena hiyey hun, ngey kaŋ mana faham, i mana faham care se, i mana hin ka du care alhabar ka boori. Sanda i daŋ ngey šenno ra défaillance dans la communication. Kaŋ kate borey kaŋ ga beena hiyey hun, tawaanawey, i huru i se care ra, lakkaley tun, kala beena hiyey din i hin ka koy kar. Amma boro fooyaŋ ga di kaŋ sanda wo, beena hiyaŋ da i go beena ra, Hayaŋ no kaŋ sanda i ga hima ka bara nda nuuneyaŋ kaŋ nda ba war mana hin ka faham care se šenney ra, war ga hin ka di care hunde. Amma nangu ra fooyaŋ mo ga di kaŋ sanda nda boro lakkalo tun, ni si bay haya kaŋ no nga te. I ga bayrandi kaŋ sanda beena hi hinka di, beena hi jina manti kala beena hiyo kaŋ ga wangu kaŋ se i ga ne Tigre, nda affa kaŋ se i ga ne Cougar, kaŋ wo-din a sinda goy kulu kala komandowey, nga no a g'i za ka koy nd'ey, amma kaŋ a g'i za mo a si koy nangu mooro ra, a ma ye ganda-ganda wo kaŋ se i ga ne basse altitude. Hano din cigino, a te cigin bibi, zama i bayrandi kaŋ beena hi taaci nga ka cindi no-din beena ra. Wo-din la, i bayrandi kaŋ sanda jaŋ ka faham care se wo da kaŋ se i ga ne communication de sécurité désordonnée et dégradée. Taka hundey kaŋ nda ngi šenney i ga hin ka hanga care bande, i si maa care se. Wo-din ti goy beero kaŋ na lawra dirandi, kaŋ na miso dirandi. Amma borey ga di kaŋ za 2019 hala ma ka ka furo jiiro 2021, do ka zigiyaŋo kulu taalahu nanguro da ga kay, boro fooyaŋ ga di kaŋ sanda lawra beero wo, haya boobo yaŋ i g'i tammahã i ma fatta wo ra, kaŋ mana hin ka fatta kala da sohõ ra. Yalla borey kaŋ koy gangano ga taka wo da nda i du alhabarey, wala hayayaŋ no kaŋ sanda nki haka, haya no kaŋ ga mo iri ga lakkal daŋ a se. Wo de no. Haya do no kaŋ na har humburey ga kate kaŋ hayla, boro ma himandi nda ganji hayla. Covid hõ zaaro, annasaara hando jiiri 31 ra, nunguro da Mali gundo da ra, wo kaŋ na laasaabu a manti kala boro 1273 kaŋ i nangi misawey da guna, boro 23 nga no i ka ka laasaabu ka di kaŋ wirco hundey a fatta ga. Wo-din da ra, Kayla maara koyra wo kaŋ se i ga ne Kaɲeba boro fo, Kita boro hinza, Hulikoro laama ra, Kalabankoro boro hinka, Tombuktu laama ra, Tombuktu koyra gundo hundey ra boro iddu, Bamako tenjo da ra, commune taacanto boro hinza, commune guwanto boro iddu, commune idduwanto boro follok. Wo se hõ zaaro me nda me nda i na laasaabu ka guna, boro 8091 nga ti bora hinna kaŋ ga wirciizo hundey i na maata kaŋ a faata ga. Boro 263 nga no ka jaŋ ga hundey kaŋ 63 kulu taalaw a te koyra kaŋ bora. Boro 5945 nga ti bora hinna kaŋ i hin ka hundey soola. Amma hala hõ nunguro da kala iri go hõ zaaro, boro 1254 nga ti bora hinna kaŋ i go no i ga laasaabey ga mo furo i ga, i g'i guna, zama ngey na wirci koyney, ngey na koman care ka guna wala wirco ga ba ngey ga, wala wirco a si ba ngey ga. Hala hõ da mo hino a bayrandi ga Mali fiihã se kaŋ i ma bay kaŋ wirco a ga bara. Nga safaro kulu taalo manti kala kune henney kaŋ i g'i no borey se, war ma ka be ɲumay nda saafun, war ma haya daŋ war niiney ga, war ma mooro care, wa fadda ka care fo, da war ga care fo, war ga tisoro, war ma tisoro musuwar, war ma fo tisoro ni ka fatan koola ra, musuwaro daŋ tisoro ra ka ben ma furo da mo ziibo da ra. Borey ma hinsa ka ba war ma goro ganda, war ma haya daŋ war game ra kaŋ ga hin ka to sanda mètre 1 wala kadar cilla. Ne no iri anduɲɲa alhabaarey ga kay. Guurey gande pullo gola gande Umar Ba, fondo ga cira cante ga toonandi da mo iri haŋajerkey se a ga ra Jubila Sise Londo kaŋ ga iri lakkal taray, a ga ra Alkayri Diko alias Confiance, a ga ra Baba Mayga nga nda Haruna, a ga ra hala hõ da mo Bili Dol. Fondo go cire canta da mo hala hõ da mo iri ga toonandi no-din da Alhaji Saydu Maliki do kaŋ go no-din da Arabie Saoudite, man da nga da mo Alhaji Haruna Abakar kaŋ go no-din da Ɲamay Plateau Alimentation Arhabu nga jine huno no. Fondo goy care cante ga to nda hala hõ da mo Abdul Hayyu Haydara se kaŋ go noodin nda Gaana. Iri mana diŋa da mo Madame Haydara Rokiya Haydara noodin nda Gaana ra, iri mana diŋa da mo Bushira noodin da mo Gaana ra. Iri fondo goy care cante ga toonandi nunguro kulu taalo kaŋ ra arajo jindo ga to, ngey nda bora kulu taalo kaŋ ga hangajer iri se Bamba fiiha ra, waani waani tina foozo nga miiro daaro da boŋ ka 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 furo hala Karmasoy, Abubakar Sadda Zamba nga daaro da boŋ, ngey nda Bamba kulu taalo kuubi ka bara nda teme ra nda taabuy. Ne no iri nduɲɲa alhabaaro kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a ma ci jine borey nda almusilmtara ga, a ma iri no gomno kaŋ ga ra, a ma iri wa meero kaŋ ga ra.